альган дээрээ үүргэһэн аба эжы хоёром даа. Балай хооһон юртэмсын галай тооһон хүлгөөн соо наранай нангин хэлтэрхэй, шуһанай заахан сэсэрхэй, галзуу дүлөөр амилһаар газар болон ерээгүй, түмэн жэлдэ гажарһаар түби болон хүрөөгүй. Уураг буурма уушханиинь ууралтаһаар намхайба, уһан сэгээн аадараар угаалгажа зэнхыбэ. Амигүйхэн дэлхэйе агаар эхин тэбэрижэ, элшэ дулаан эльгээрээ эсэгэ наран энхэржэ, бүмбэрсэгэй һаба соо, бүрхэг ногоон далай соо одоо сагай эхин ори ганса ургамал. Түүхэй хүйтэн бэеэрээ түрүүшынхиеэ хүдэлбэ. Найгалзаһаар, ганхаһаар найдал эдлэн мундалба. Газар оёортой, шулуун зуухатай, ганса онигоор сууха сонхотой. Орбогор харахан зэмэеэ соохоно оршолон дэлхэйдэ түрэлөөлби. Хотогор үргэн бэлшэр нютагай хони малай маараан соохоно хонгёо шангаар сошон уйлажа, хохир дээрэ уналайлби. Элдин сагаан һужаагаар ээрэмшээжэ ябахадам, эреэн соохор шубуудай эшхээхэдэжэ ябахадам, үндэр наһатай шойсорон үмсэн һуужа хэлээ һэн: «Үдэжэ ябаһан үльгэршэн, үгыш хадаа хатаршан». 19 наһандаа эхэ нютагһаа гаража, аяар холын оршоһон ниислэл хотоёо зориходом, альганай шэнээн алшуур соо ая ганга багсалжа, аяа хайрата эжымни аян замдам үдэшөө. Үргэн үйлсэ гудамжын үдэшын сагта сэнгэлигшэ, Үетэн олон нүхэдэймни яһатан бүрин байгааш һаа, уян сагаан басагадайнь нюдэнэйнь сэсэгын тунгалагш һаа, тэнюун үдэр майхамни долоон үбгөө яларуулжа, тэнсэлгэгүйгөөр гуниглан, нойргүй хонодог болоо. Тиихэдээл, одоол тиихэдээ эхин удхаа олоо һэм. Орой дээрэм дуулана оёдол сэгээн огторгой, одод намай дуудана, нюдэн соомни тогтонхой. Саашань харыш, хизааргүй сахаригдаһан замбуулин, эрьен байнал хазаар. Энхэ дуугаа дуулан, түмэн мүшэдэй дундахана түрэл нэгэ одон бии. Аялитам тэндэхэнэ, айлшаар буухаб удангүй. Ууган түрэл одондош, уужам сэнхир ордондош уг уняа сасуулан ушархалди хоюулан. Хара далайн эрьедэ хара зутан даяанша, хабхар һүниин жабарта ханхин хатажал һуугаа һэн. Намай хараад энеэжэ, далай хараад һуняажа, унай табяад эбһээлжэ, булай ехээр ханяажа, үргэн дороо гүбэржэ, үхэл тухай дурдаба. Хүтэлһэндөө хоролхон хүхөөтэйгөөр шэбэнэбэ. Амидарал сансара, альбан хара урасхал. Альбан хара урасхал абаад шамай талихал. Амидарал сансара, альбан хара урасхал. Альбан хара урасхал абаад шамай талихал. Үхэхэдөө бидэ һэридэг байгаа ха гүбди? Һэрихэдээл бидэ үхэдэг байгаа ха гүбди? Зүрхэнэйнгөө зогсоходо, үхөөб гэжэ этигэхэ гүб? Зүрхэн зогсоо юм бэзэ, юрын лэ оньһон ха юм. Сэдьхэлдэмни сугларһан сэнгүү энэ наһанаймни сэбэр һайхан бодол, сэсэгэй ягаан намаа, гуниг, баяр, гашуудал, гурбан үеын асуудал юундэ үгы болоо юм? Хүнэй сэдьхэл мүнхэ, мүнхэ гэжэ этигэнэб. Этигээ хадам мүнхэ. Хүнэй сэдьхэл уһан. Хүнэй сэдьхэл дүлэн. Хүнэй сэдьхэл шулуун. Хүнэй сэдьхэл хүриһэн хүхэ мүнхэ агаар. Тиимэл хадань би наһаяашье хүсэд мэдэнэгүйб. Мүшэнһөө мүшэ дамжан мүнөө болотор ябааб. Дүншүүр саяа жэлнүүдтэ дүхэриглэжэ ябааб. Минии сэдьхэл — фотон, элшэ, туяа, абяан. Харин гэнтэ зогсоходоо минии сэдьхэл үгы. Теэд минии сэдьхэл нэгэшье забһар хэдэггүй. Хэтэ мүнхын тэһэржэ, хэтэ мүнхын шатажа, хэтэ мүнхын хүдэлөөн соо, хэтэ мүнхын үймээн соо сагай нюрга дамжаһаар саашаал, саашаал тэгүүлдэг. Ашатын ехэ хэшэгээ аршаан булагһаа хүртэжэ, амин дээрээ амин эмэн аянай холые зорилооб. Арад түмэн зонойнгоо арюун сагаан ерээдүйдэ аглаг мүнхэ мундаргануудай хормой доро этигэлээб. Тортог тооһондо дарагдаһан тодхорто ами наһаяа торгон шэршүү аршаанаарнь арюудхажа һэргэлээб. Толотон бууһан хэнгэргын аянгын дуута хуу юур соо тогос шубуунай ходонуудай ялас гэхые үзэлээб. Бодито ногоон зэндэмэниин бодото нангин зүүдхэлдэл, одото мүнхэ тэнгэриин оёдол хүбөө зүйдэлдэл, нашан бүргэдэй үлгы 33 мундаргам наранай мандаха зүгтэйһээ нарьян шарьян мүндэлнэл. Мүнхэ сарьдаг уулын мүшэн сэнхир маганайе мунхан таабайн хормойһоо һарган байжа шэртэхэдэм, сахилгаалжа яларһан салир хурса малгайень самсаал мүнгэн халхабшын сахим байжа шэнжэхэдэм, габшагай мэргэн хабаараа ганзага шүүрэн мордоошо хабсагай мэтээр шулуужаһан ганса хүлдөө гасагдаад, газарай татасые дабангүй гажаран үлэжэ гээгдэһэн Гэсэрэй юһэн һалаагай һүүлшын хэсэг һанагдаа. Баатар агуу солотониие багтааһан ехэ Түнхэн, баян дэлгэр байдалаа жагсааһан түрэл зонхон, бага балшар наһанһаа бараан алагдхан сээжээрээ бараалхааһам шамайе, бартаа ехэ Түнхэн. Хүхэлбэ газарай шоройе хүлэйнгөө улада халдааха, хүнхинэмэ ёохайн шаялгые шэхэнэйнгээ һонорто шэнгээхэ, дурасхаалта шулуунайш хатууһаа духаараа мүргэн бэежэхэ, амисхаалта аршаанайш арюунһаа уралаараа таалан баясаха, альгаараа һогооёш эльбэхэ, эльгээрээ ногооёш нэнгэхэ, ганса наһанаймни хүсэл гансата мүнөө бэелжэ, гажарһан хара нюдөөрөө галта нёлбоһогүйл гэжэ, жаргалай ехэдэ дашууран жалжагы гэшхэжэш магадгүйб, жабхалан баяртаа һогтожо, мэлшэгы үлэжэш магадгүйб. Хүбүүдэйшни хүндэһөө хүртэн хүлни хүнгэдэбэ, газарайшни хэшэгһээ хүртэн гарни шангадаба, уулыншни агаарһаа юм гү, ухаамни сэлмэбэ, угайшни сагаанаһаа юм гү, заяамни хүлгэбэ. Дундаршагүй сэдьхэлэйшни дуранһаа, наранһаа хүртэжэ, дугаарлан байгаа ёохай соош дуугаараа дахинаа түрэлөөлби, дууһашагүй зоригойшни дуулга эльбэн энхэржэ, дурасхаал болгон энэ дуугаа зүрхэн дээрээ үргэлээлби.